Shalom, selamat pagi Bapak Ibu sidang jemaat yang terkasih di dalam Tuhan kita Yesus Kristus. Sebelum memulai ibadah kita pada pagi hari ini, marilah kita bersama-sama berdoa. Berita Jemaat Minggu tanggal 30 Agustus 2020. Kebaktian Minggu 30 Agustus pukul 9. Pendeta yang akan melayani kita pada saat ini ialah Pendeta Aprianto Wirawan, M.Th., dan dibantu oleh Penatua dan Diakon Jemaat GKE Yerusalem. Kebaktian Minggu 6 September 2020 pukul 9 WIB. Pendeta yang akan melayani kita, Pendeta Mulyadi, S.Th., dan dibantu oleh Penatua dan Diakon Jemaat GKE Yerusalem. Diinformasikan kepada warga Jemaat GKE Yerusalem bahwa tim penjaringan Penatua Diakon GKE Yerusalem akan menyampaikan formulir penjaringan kepada semua jemaat yang sudah angkat sidi sepanjang bulan September dan pendataan anggota jemaat tahun 2020. Mohon kesediaan jemaat untuk mengisi formulir tersebut. Mohon dukungan doa dari anggota jemaat bagi anggota jemaat yang sakit, baik yang dirawat di rumah maupun di rumah sakit. Bagi anggota jemaat yang ingin melaksanakan ibadah keluarga dan ucapan syukur akan dilayani dan dapat menyampaikan kepada BPH atau pengurus lingkungan masing-masing dengan memperhatikan protokol kesehatan. Selamat berulang tahun bagi warga jemaat yang berulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan sepanjang minggu ini. Majelis Jemaat GKE Yerusalem mengucapkan terima kasih kepada anggota jemaat yang beribadah di rumah pada pagi hari ini. Majelis Jemaat GKE Yerusalem mengucapkan terima kasih kepada pendeta yang menyampaikan firman Tuhan dan penatua diakon serta seluruh petugas yang melayani pada kebaktian saat ini. Demikianlah berita jemaat kita pada minggu ini. Selamat beribadah. Tuhan Yesus memberkati. Pahari ungkup samandiai, selamat hasondau tuntang malalus pumpong sombayang hong hanjau toh. Sombayang itah katika toh mahapan aturan sombayang andau Minggu hong bahasa Dayak Ngaju. Buah itah manatap arep itah, ungkup irawei mendeng, sambil manyanyi manara aran Hatalla mahapan Nyanyi Ungkup nomor 2, bait ka-1 sampai ka-2. Tara Tuhan karana kahain aran Aie, sembah Tuhan huang karasih, hanja-hanja keton tuntang basasorak. Tuhan toto Raja. Ngagalan ikei hapan kuasa Aim. Terima kasih akan Tuhan, karana Ie bahalap, Asie melai katatahie. Tuhan toto Raja. Pandohop itah huang aran Tuhan, ije jari manjapa langit tuntang petak. Amin. Keleh asi akan keton tuntang kasanang bara Hatalla, Bapa itah, tuntang bara Tuhan Yesus Kristus. Amin. Ungkup tau mondok haluli. Ungkup manyanyi, keleh itah haya-hayak manara aran Hatalla hapan Nyanyin Ungkup nomor 114, bait ka-1 sampai ka-2, Tuhan Hatallangku ije inaraku. Mangako dosa. Keleh itah mamparandah arep itah intu taharep Hatalla Pangkahain Tuhan, tuntang haya-hayak mangako kare dosan itah hapan atei tuntang nyame kalotoh, ingotak haya-hayak. Ikei mangaku intu taharep Aim ije barasih, O Hatalla ije jaton tikas kuasam. Ikei toh jadi badosa dengan Tuhan awi tirok atei, kotak tuntang gawin ikei. Dosan ikei te tangkalau kahaie. Pasi ikei, O Hatalla, ampun ikei je badosa toh, tuntang ngagalan ikei akan pambelom ije katatahie. Amen. Barita asi sintan Hatalla. Uka tau manarima barita asi sintan Hatalla, ungkup irawei uka tau mendeng. Kilau rewar Yesus Kristus, ikei mambarita ampun dosa akan gagenep oloh ije mangaku dosa intu taharep Hatalla dengan kabujur atei. Kilau tarasurat huang Yohanes bagi 3 ayat 16, ije hakotak kilau toh, "Karana kalote kapaham Hatalla jari sinta kalunen, sampai Ie jari manenga Anak ije tunggal, mangat gagenep oloh ije percaya huang Ie dia binasa, tatapi mandino pambelom ije katatahie." Amin. Ungkup tau mondok haluli. Mambasa parentah Hatalla. Hining auh Hatalla. Koan Yesus dengae, "Ikau akan indu sinta Pangkahin Tuhan Hatallam hapan salepah ateim, hapan salepah hamburuam, hapan salepah kaharatim." Jete parentah je mambatang tuntang hai. Maka parentah je due toh sama kilau jete kea, "Ikau akan indu sinta oloh kilau arepm kabuat." Huang due parentah te, aton imbulat salepah Taurat tuntang kare surat nabi. Ungkup manyanyi, keleh itah haya-hayak manara aran Hatalla hapan Nyanyi Ungkup nomor 239, bait kaije tuntang katelo, Keleh Eter Bujur We. Mambasa auh Hatalla. Auh Hatalla ije imbasa akan itah andau toh, induan bara insanan awi Eksodus bagi 3 ayat 1 sampai 15, dengan perikop ije kalotoh auhe. Hatalla manyoho Moses maliwus oloh Israel. Maka Moses manyangkati kawan meton empo Yetro, imam intu Midian. Palus ie mimbit kawan te kejau akan padang lombah, mimes bukit Hatalla, iete Horeb. Maka malekat Tuhan mamparahan arepe akae huang jalan apui huang rowut duhi. Ie mite rowut duhi te manyala, tapi rowut te dia bakehu. Te koan Moses, "Keleh aku akan hete manyengok taloh ije hera-heran te, mbuhen rowut duhi te dia bakehu." Amon Hatalla mite ie manggapi handak manyengok, maka Hatalla mantehau ie bara bentok rowut duhi, koae, "Moses, Moses!" Tombah ie, "Toh aku." Maka koae, "Ela tokep hetoh. Engkak sarompah bara paim, karana ekam mendeng puna eka barasih." Tinai koae, "Aku toh Hatallan bapam, Hatallan Abraham, Hatallan Ishak, Hatallan Yakob." Te Moses mangup baue, karana ie mikeh manampayah Hatalla. Maka Tuhan hamauh, "Puna gitangku bewei kajaken utus ayungku huang tanah Misir, tuntang aku jari mahining auh bawi tagal oloh ije ingampehe ie. Aku jari mohon handak maliwus ie bara lengen oloh Misir, balalu magah ie balua bara tana te, akan tana ije bahalap tuntang luas lumbah, akan tana ije nahasak johun tusun meto tuntang madu, akan eka oloh Karani, oloh Het, oloh Amori, oloh Perisi, oloh Hewi, tuntang oloh Yebusi. Toto auh bawai oloh Israel jari sampai Aku. Tinai Aku jari mite kare katulas ije hapan oloh Misir mararawat ewen. Awi te lius ikau, Aku manyoho ikau manalih Parao, mangat ikau magah utus ayung-Ku oloh Israel te balua bara Misir." Te koan Moses dengan Hatalla, "Eweh aku sampai aku akan manangguh Parao, palus magah oloh Israel balua bara Misir?" Maka koan Hatalla, "Aku kareh mampahayak ikau. Jetoh indu kata akam, Aku jari manyoho ikau, limbah ikau jari magah utus te balua bara Misir." Maka keton kareh mahormat Hatalla intu bukit toh. Te koan Moses dengan Hatalla, "Amon aku manangguh oloh Israel palus hamauh dengan ewen, 'Hatallan toto keton jari manyoho aku manangguh keton,' tuntang amon ewen te misek aku, 'Eweh kea arae?' maka kilen auhku tinai dengan ewen?" Maka Hatalla hamauh dengan Moses, "Aku Ie ije jaton. Tinai koae, kaikai koam, 'Hatalla oloh Israel ije jaton te Ie jari manyoho Aku manangguh keton.'" Tinai koan Hatalla dengan Moses, "Kakai koam dengan oloh Israel, 'Tuhan, Hatallan toto keton, Hatallan Abraham, Hatallan Ishak, Hatallan Yakob, jari manyoho Aku manangguh keton.' Jetoh arang-Ku palus katatahie giril-manggiril oloh akan mingat Aku hapan aran te." Sampai hete auh Hatalla ije imbasa akan itah katika toh. Salamat oloh te ije mahining auh Hatalla tuntang mahaga. Amen. Mangaku kapercaya. Ungkup samandiai buah huang kahinjen kapercaya dengan oloh Kristen hong kare katika tuntang kare eka. Itah hayak mangaku kapercayan itah oloh Kristen hapan atei tuntang nyame kalotoh. Aku percaya huang ije Hatalla, Bapa je jaton tikas kuasa, tempon langit tuntang petak, kare je gitan tuntang ije jaton gitan, tuntang huang ije Tuhan, Yesus Kristus, Anak Hatalla je tunggal, je inakan bara Bapa, helo bara kare wayah, Hatalla bara Hatalla, kalawa bara kalawa, Hatalla je toto bara Hatalla je toto, inakan, dia inampa, sama asal dengan Bapa, ije awi kare taloh handiai jari inampa, ije jari mohon bara sorga akan itah oloh tuntang akan kasalamatan itah, tuntang manjadi isi awi Roh Barasih bara Maria bujang salia tuntang manjadi olon, ije inyepalaki akan itah hong penda pamarentehan Pontius Pilatus, manyarenan kapehe, ingubur, ije misik hong andau telo, tumon auh Taurat tuntang Surat Kare Nabi, tuntang akan dumah haluli dengan kahai uka mamariksa tuntang mamaleh oloh belom, oloh matei, ije karajae jaton bara kahapus. Aku percaya huang Barasih, ije manjadi Tuhan tuntang ije pambelom, ije balua bara Bapa tuntang ije haya-hayak dengan bara Bapa tuntang Anak, inyembah tuntang impahai, ije jari kalotoh hajamban kare nabi. Aku percaya ije gareja ije barasih, tuntang rasuli. Aku mangaku ije papandoi akan ampun dosa. Aku mentai kamisik oloh matei tuntang pambelom hong katika ije akan dumah. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Uma bapa pahari samandiai ije inyinta huang Tuhan itah Yesus Kristus, toh aton katika itah handak haya-hayak mambasa tuntang mangumang auh Hatalla. Intu kueh auh Hatalla ije handak imbasa tuntang ingumang itah huang katika toh, induan bara Evangelion Matius, bagi 18 ayat 21 sampai dengan ayat je ke-28. Sende itah haya-hayak mambasa tuntang mangumang auh Hatalla, keleh itah hinje huang laku doa, itah laku pandohop ije bara Roh Barasih ain Hatalla. Itah badoa. Tarahormat akam Hatalla pakai Tuhan ikei Yesus Kristus. Ikei mangucap syukur, mangucap tarima kasih tagal kahi asi tuntang sinta ije bara Hatalla, ije halajur inampuhak huang pambelom ikei gagenep andau sampai huang andau toh, sampai huang katika toh, haluli ikei mangkeme asi sinta berkat ije bara Hatalla ije dia puji hapus huang pambelom ikei. Bapa ije huang sorga, ikei mangucap syukur, mangucap tarima kasih katika huang pumpong sambayang toh, ikei tau maambu manara mahormat aran Hatalla, mahalau lagun pujian ikei. Ikei kea basyukur katika ikei tau imumpong, uka tau haya-hayak kea mangucap syukur akan kare kataun Hatalla huang pambelom ikei. Kalote kea, o Apang, kahanjak atei ikei katika huang katika toh, ikei handak haya-hayak mambasa tuntang mangumang auh Aim bara Surat Barasih. Keleh Hatalla bewei ije mamberkat ikei tuntang mansuang ikei dengan Roh Barasih ije bara Hatalla, uka ikei tau mangatawan narai je kahandak Hatalla uka tau ilalus ikei huang pambelom ikei huang bentok dunia toh. Keleh Hatalla ije mamberkat rewar Aim ije handak hakotak, Roh Barasih ije bara Hatalla inenga huang rewar Aim, uka huang kare kotak pander ije inyampai rewar Aim huang mangumang auh Hatalla katika toh. Roh Barasih Hatalla bewei ije hakotak mahalau rewar Aim. Keleh Hatalla ije mangejau ikei bara kuasa kakaput, mangejau ikei bara tirok itong ikei ije dia bahalap. Keleh Hatalla bewei ije mandohop ikei, uka ikei tau bujur buah manyadia atei pambelom ikei, uka tau mahining auh Aim huang katika toh. Huang aran Anakmu Yesus Kristus, ikei jadi balaku doa, tuntang manyadia arep ikei, uka tau mahining auh Aim ije barasih huang katika toh. Amin. Uma bapa pahari samandiai ije inyinta huang Tuhan itah Yesus Kristus, Evangelion Matius bagi 18 ayat 21 sampai dengan ayat je ke-28 akan manjadi dasar itah mangumang auh Hatalla. Intu kueh aku akan mambasa akan itah huang katika toh, huang perikop Yesus mansanan kapehe, ije akan buah Ie tuntang oloh Ayue, ije kalotoh auhe. Bara katika te Yesus manampara mansanan akan murid Ie jaton tau dia haguet akan Yerusalem, tuntang buah paham kapehe awi oloh bakas, kapala imam, dengan oloh tamat surat. Tinai Ie akan impatei, tapi andau telo Ie akan misik tinai. Te Petrus manduan Ie kabuat, mampuji Ie koae, "Pasi arepm, Tuan! Ela taloh tumon te akan buah Tuan." Maka Ie mules arepe sambil hamauh dengan Petrus, "Indah akan likut-Ku, setan! Ikau eka patarung akang-Ku, karana ikau jaton manahiu ije ain Hatalla, tapi ije ain olon." Te Yesus hamauh dengan kare murid, "Oloh ije handak omba Aku, ie akan intu ngalapean arepe tuntang manggatang sampalaki, palus manuntut Aku. Karana oloh ije handak mahaga pambelome, ie kareh nihau te, tapi oloh ije nihau pambelome tagal Aku, ie kareh sondau te. Karana narai ontong oloh amon ie supa salepah kalunen, tapi ie mamparugi hambaruae? Atawa narai tau inenga olon hapa manewus hambaruae? Karana Anak Olon kareh dumah tuntang kahain Bapa impahayak kare malekat Ayue. Te Ie kareh mameleh gunoh genep oloh tumon gawie. Toto, koang-Ku dengan keton, Isut bitin keton ije mendeng hetoh, jaton akan mangkeme pampatei, sampai ewen mite Anak Olon dumah huang karajaan Ayue. Sampai hete auh Hatalla ije imbasa akan itah huang katika toh, ioh oloh je salamat mahining auh Hatalla, tuntang ije halajur mahaga huang pambelome gagenep andau. Amin. Shalom. Selamat hanjewu uma bapa pahari samandiai ije inyinta huang Tuhan itah Yesus Kristus. Narai kabar? Aku percaya kabar itah sampai huang katika toh halajur bahalap, barigas, te uras awi pandohop ije bara Hatalla tuntang berkat ije bara Hatalla. Amin. Uma bapa pahari samandiai ije inyinta huang Tuhan itah Yesus Kristus, amon itah hakotak secara olon kalunen, tentu jaton olon kalunen ije handak belom pehe. Rimae jaton olon kalunen je halajur haban. Jaton olon kalunen ije halajur mandino kare petaka, mara bahaya tuntang narai bewei. Setiap bitin olon kalunen pasti je handak belom sanang mangat, damai, bahagia. Tetapi uma bapa pahari samandiai ije inyinta huang Tuhan itah Yesus Kristus, je ara itah olon kalunen dunia toh pasti haya-hayak mangkeme en dite je mangat atawa en dite je pehe huang pambelom itah, awi itah olon kalunen ije belom huang bentok dunia. Nah, awi te uma bapa pahari samandiai ije inyinta huang Tuhan itah Yesus Kristus, sama kilau nas ije naharep itah huang katika toh ka tau mangumang auh Hatalla, Yesus jadi manyampai kisah pambelome akan pehe. Dan pahayak te kea, Ie jadi mangisah amon ungkup Aie uka belom pehe kea, sama kilau ije ingkeme. Akan tetapi uma bapa pahari samandiai ije inyinta huang Tuhan itah Yesus Kristus, dia bewei Yesus ije jadi mangisah amon Ie akan pehe belom, tuntang ungkup Aie uka pehe belom kea, tetapi pahayak te kea Ie mangarendeng bahwa Ie dia mangalapean tuntang malihi ungkup Aie, tetapi halajur manenga sangkubung, kalindong, tuntang berkat akan ungkup Aie. Nah, rimae uma bapa pahari samandiai, sama kilau inyampaiku endau, bahwa katika olon kalunen belom huang bentok dunia, maka ie akan mangkeme kamangat belom, dan pahayak te kea mangkeme pehe belom. Tetapi kilau inyampaiku kea, bahwa Hatalla manjanji akan itah bahwa Ie dia mangalapean itah. Nah, kalote kea uma bapa pahari samandiai, sama kilau huang nas ije naharep itah huang katika toh uka itah tau haya-hayak mangumangae, bahwa Yesus jadi manyampai narai bewei ije akan terjadi huang pambelome, bahwa Ie akan pehe huang pambelome sampai Ie matei, dan katika Ie manyampai kisah te mangarendeng akan itah, bahwa bujur Yesus toh ialah Mesias, Anak olon kalunen ije injarian Hatalla. Nah, katika Yesus tau manyampai narai bewei je akan terjadi huang taharep kareh, manenga akan itah sebuah kepastian, bahwa bujur Yesus ije imberkat awi Hatalla, tuntang Ie injarian huang bentok dunia toh uka maliwus itah bara kare kuasa kakaput, tuntang maliwus itah bara pampatei ije katatahie. Nah, pahayak te kea inyampai akan itah bahwa Yesus manyampai bahwa narai bewei ije terjadi secara olon kalunen Aie, bahwa Ie manaharep kare kapehe, manaharep pampatei, te uras rancangan tuntang rencana ije bara Hatalla bewei. Intu kueh kilau huang nas je naharep itah katika toh Yesus jadi mangotak bahwa Ie harus tolak huang Yerusalem. Nah, ketika Yesus mangatawan narai je akan ilalus huang pambelome, maka jelas inyampai akan itah, Ie mangatawan te uras rencana tuntang rancangan ije bara Hatalla. Dan kalote kea akan murid Ayue ije haya-hayak dengan tete jalanan Yesus huang katika toh huang nas itah, mangotak bahwa Petrus mangatawan bahwa Yesus toh ialah Mesias, bahwa Yesus toh Anak olon kalunen ije injarian Hatalla, tetapi Petrus dia mangasene Yesus dengan handalem. Petrus manyampai huang nas ije naharep itah katika toh, bahwa amon tau ela ilalus taloh ije dia mangat, ela ilalus kare kapehe kajake huang Yesus, keleh Yesus tau manangkis, keleh Yesus tau manganan. Narai bewei ije ingotak awi Yesus akan terjadi huang pambelome. Awi menurut Petrus, huma Bapa pahari samandiai, bahwa Yesus toh Mesias, bahwa Yesus toh Anak ain Hatalla, maka ie tau mambalang narai bewei kilau inyampai awi Yesus huang nas itah katika toh. Tetapi narai ma Bapa pahari samandiai ije ingotak awi Yesus? Bahwa Yesus mandari Petrus tuntang mangotak akan itah bahwa kejau dari iblis, awi Petrus katika ie mangotak kilau te menjadi batu ije manantarang narai bewei jalan Yesus katika ie handak malalus je kilau koan auh Hatalla huang pambelome. Nah, awi te ma Bapa pahari samandiai, amon itah manampayah bara pikir Petrus, mungkin pikir itah olon kalunen sama kilau pikir Petrus. Oh, Yesus toh Mesias. Yesus toh Anak Hatalla. Rimae ie tau mambalang narai bewei kilau ingotak endau. Bahwa ie akan pehe belom, bahwa ie akan matei huang kayu sampalaki, awi Yesus toh Mesias, awi Yesus toh Anak Hatalla, tau ie mambalang. Nah, mungkin pikir itah olon kalunen sama kilau te ma Bapa pahari samandiai. Tetapi narai inyampai awi Yesus? Bahwa Yesus manyampai pikir je ihapan huang katika te ialah pikiran ain Hatalla, beken pikiran ayun kalunen, awi pikiran ayun Hatalla ialah mahalau kapehe belom te, mahalau pampatei huang kayu sampalaki, maka Yesus manenga pambelom palus katatahie tuntang maliwus olon kalunen bara kuasa dosa, kuasa kakaput. Nah, artie ma Bapa pahari samandiai ije inyinta huang Tuhan itah Yesus Kristus, katika Yesus mangotak bahwa aku toh harus pehe pambelomku huang bentok dunia toh, dan aku toh harus matei huang kayu sampalaki, ditelah tugas, tanggung jawab ije inenga Hatalla akan Anak Tunggal Aie, uka tau manenga pambelom palus katatahie akan ungkup Aie. Nah, rimae ma Bapa pahari samandiai ije inyinta huang Tuhan itah Yesus Kristus, amon itah hakotak narai bewei pengorbanan bara murid-murid Aie ije belom bujur buah dengan Yesus, inyampai bahwa ewen harus pehe belom. Nah, sama rimae dengan itah ma Bapa pahari samandiai. Katika itah mangotak arep itah toh sebagai olon tempon ain Hatalla, itah toh sebagai oloh Kristen, maka jelas inyampai ingotak akan itah ije isolah bahwa itah akan belom huang kapehe. Tetapi kilau inyampai huang solak itah mangumang auh Hatalla toh, Hatalla manjanji bahwa Roh Barasih bara Ie halajur mampahayak tetei jalanan itah tuntang manenga pandohop uka itah tau malalus pambelom itah. Dan dia bewei belom ije pehe kilau ingotak akan itah, katika itah manyarah arep itah akan Hatalla, inyampai kea bahwa itah harus manggatang sampalaki itah, uka itah tau malalus pambelom itah sebagai murid atawa sebagai oloh tempon ain Hatalla. Nah, awi te ma Bapa pahari samandiai ije inyinta huang Tuhan itah Yesus Kristus, ingotak akan itah katika itah menjadi murid ain Hatalla, tuntang itah tau kea menjadi oloh ain Hatalla, maka ije solak inyampai akan itah pasti pambelom itah pehe. Tuntang je kadue, inyampai akan itah, itah kea harus manggatang sampalaki itah, uka itah tau menjadi murid tuntang menjadi oloh tempon ain Yesus. Nah, amon itah nampayah huang ayat 25, ayat 26, umai Bapa pahari samandiai, mangutak akan itah bahwa pambelom itah sebagai rewar tuntang sebagai ungkup Aie, inyampai bahwa itah harus mangalapean arep itah tuntang manenga katika uka Hatalla bewei ije tau mampahayak tete jalanan itah tuntang manenga akan itah kahanjak, kasanang manurut caran Aie, beken cara itah olon kalunen. Huang ayat 27 kea hakotak akan itah bahwa akan tege kare taloh je bahalap ije inenga akan Hatalla huang pambelom itah, tuntang mangarendeng akan itah sampai katika kareh. Hatalla dumah mahalau Yesus Kristus uka tau manjadi olon kalunen, tuntang Ie matei huang kayu sampalaki, tuntang Ie misik lumpat huang sorga tuntang sampai katika kareh manunggu itah tau buli ke sorga tuntang haya-hayak kea mampisik itah, patame itah huang sorga. Nah, bara nas je naharep itah huang katika toh, Bapa pahari samandiai, jelas inyampai akan itah bahwa kapehe belom te manjadi ije bagian je penting huang pambelom itah olon kalunen. Intu kueh dengan pehe belom te rimae itah malalus rancangan rencana Hatalla katika itah manenga arep itah sebagai ungkup, sebagai oloh ain Hatalla. Nah, sama kilau te kea, umai Bapa pahari samandiai, inyampai akan itah bahwa Yesus jadi mahalau te tuntang ungkup Aie kea akan mahalau te kea. Tetapi manjadi perenungan akan itah huang katika toh, kilen ampie je tau inggawi itah, tuntang kilen ampie uka itah tau manaharep pambelom itah je pehe katika itah manjadi olon ain Hatalla. Nah, wite umai Bapa pahari samandiai, ingarendeng akan itah mahalau itah mangumang auh Hatalla huang katika toh, huang itah manaharep kapehe kajake sebagai ungkup ain Hatalla, tege telo bagian cara uka itah tau mahalau. Ije solake ialah itah tau balajar bara Yesus. Jelas inyampai akan itah bahwa Yesus olih manaharep kapehe kajake te katika Ie manyarah pambelome uka Hatalla bewei tau mawat Ie. Nah, katika itah manampayah ije inggawi Yesus toh kea, tentu itah percaya itah olih mahalau kare kapehe kajake, tuntang itah olih kea manggatang kayu sampalaki huang pambelom itah, katika itah mampercaya Hatalla bewei ije mawat, matur, manyangkowong, mangalindong pambelom itah. Jite ije solake. Tuntang ije kadue, umai Bapa pahari samandiai, tege keyakinan huang iman itah. Huang iman itah percaya itah iliwus bara kuasa kakaput, itah iliwus bara pampatei palus katatahie, tetapi itah percaya bahwa itah akan manarima pambelom palus katatahie, sangkowong, kalindong ije bara Hatalla, ije inenga huang pambelom itah. Nah, katika itah yakin huang iman kepercayaan itah bahwa Hatalla mawat, Hatalla mangalindong, manyangkowong, maka itah percaya penderitaan atawa kapehe belom te manjadi ije pelajaran uka itah halajur kuat dehen mimbing lengen Hatalla uka itah dia hayang manaya huang bentok dunia toh. Dan je katelo, umai Bapa pahari samandiai, ialah tirok itong itah uka itah tau mangalapean arep itah. Mangalapean arep itah rimae itah tau manganan kare kahandak itah secara duniawi, awi amon itah manuntut kahandak secara duniawi toh, are bewei ije kahandak itah. Tuntang katika itah manantumba pambelom duniawi, mungkin itah akan malalus kare taloh dia bahalap uka tau dino mansukup uras keinginan-keinginan duniawi itah huang pambelom itah. Nah, rimae, umai Bapa pahari samandiai ije inyinta huang Tuhan itah Yesus Kristus, katika itah belom huang bentok dunia toh, itah tau mangalapean arep itah, dia manantumba angat atei itah belom secara duniawi, itah percaya Hatalla bewei ije halajur mamberkat pambelom. Nah, itu ma Bapa pahari samandiai ije inyinta huang Tuhan itah Yesus Kristus, itah ungkup ain Hatalla olih mangalapean arep, dia mikeh huang kare pambelom itah, maka itah percaya Hatalla bewei ije halajur manampuhak asi sinta berkat huang pambelom itah. Dan katika itah toh kea ungkup ain Hatalla olih mangalapean arep, belom secara duniawi, maka itah olih menjadi berkat, menjadi kalawa akan oloh ije tege huang sekeliling itah, tuntang tau manenga kahanjak, manenga kasanang akan ungkup ain Hatalla ije beken, ije tege huang sekeliling itah. Nah, wite itah kea ingarendeng huang katika toh, katika itah olih mangalapean arep itah, tuntang itah olih halajur mangenang asi sinta Hatalla huang pambelom itah, maka itah olih manjadi ungkup ain Hatalla ije halajur manuntut tirok itong tuntang manuntut kare tingak ajar ije inyampai Yesus, mahalau ungkup, mahalau kitab je tau haya-hayak imbasa ingumang itah huang katika toh. Huma Bapa pahari samandiai ije inyinta huang Tuhan itah Yesus Kristus, itah kea perlu halajur barendeng bahwa itah belom dia kabuat, itah kea halajur barendeng bahwa Hatalla halajur mampahayak tete jalanan itah, dan itah kea halajur barendeng Hatalla mamberkat pambelom itah tuntang manjarian itah uka tau manjadi berkat kea akan oloh ije tege huang sekeliling itah, dan itah tau manjadi berkat katika itah olih manaharep kapehe kajake huang pambelom itah, tuntang itah kea tau mangalapean tirok itong itah akan pambelom duniawi, dan pahayak te kea itah manjarian Yesus uka tau manjadi pandohop huang tete jalanan itah huang bentok dunia toh. Keleh asi tuntang sinta ije bara Hatalla halajur inampuhak huang pambelom itah, dan keleh auh Hatalla toh kea tau manjadi kalawa tuntang manjadi galang akan tete jalanan itah huang bentok dunia toh. Amin. Huma Bapa pahari samandiai ije inyinta huang Tuhan itah Yesus Kristus, tuh aton katika itah handak haya-hayak hinje huang laku doa, itah mamparandah arep itah, itah hinje huang doa syafaat. Itah berdoa. Tara hormat akam, yo Hatalla pangkei Tuhan ikei Yesus Kristus. Ikei maambu tara hormat akam bewei basa kalote ampin sintam ije halajur manampuhak akan ikei kalunen tampan lengen Aim toh. O Hatalla pangkei Tuhan ije paham kuasa, akam bewei kakare tara hormat tuntang tarima kasih. Basa kalote ampin kahain asim ije halajur mahaga tuntang manyakatik pambelom ikei sampai huang katika toh, awi sakatik, awi sangkuwung, awi kalindong ije bara Hatalla bewei, ikei tau mandino taloh ije bahalap huang pambelom ikei, tuntang pahayak te kea manenga katika uka ikei tau halajur basasorak, basyukur akan kataun Hatalla huang pambelom ikei. Keleh huang katika toh, o Apang, ikei jari imumpong awim, mangat ikei tau hinje atei, bulat huang kapercaya, haya-hayak maambu auh nyanyi tara akam. O Tuhan ije paham kuasa, huang katika toh ikei dumah manaharep padadusan Aim, kutuh dengan kare kalangkah tuntang kapapan ikei, tagal te pasi ikei handiai, hayak ampun kare dosan ikei, mangat ikei toto-toto manjadi barasih tuntang inyelak awim. Kalote keleh Tuhan dumah mamberkat ikei samandiai, mangat bara huang pumpong ikei toh aran Tuhan impahai awi ikei handiai. Kalote kea kahanjak atei ikei, o Apang, huang pumpong sombayang toh, ikei tau haya-hayak mambasa tuntang mangumang auh Aim bara Surat Barasih. Ikei percaya uka pandohop ije bara Hatalla bewei, ije manenga akan ikei kapintar kaharati Mansuang ikei dengan Roh Aim ije barasih, mangat ikei toto-toto tau harati tuntang mangasene kare kahandak Hatalla ije barasih te huang pambelom ikei, tuntang pahayak te kea ikei tau malaluse huang pambelom ikei mije-mije andau. Huang katika toh kea, o Apang, ikei dia mangalapean pambelom bangsa tuntang negara ikei, keleh Hatalla kea ije halajur manampuhak berkat. Ikei manyarah kare pemimpin intu kueh bewei ewen mamimpin petak danum ikei toh. Keleh Hatalla kea ije halajur suang ewen dengan Roh Barasih ije bara Hatalla uka ewen tau mamimpin petak danum toh dengan bujur buah, dengan karandah atei, tuntang dengan Roh Barasih ije bara Hatalla, sehingga ewen tau maimbit petak danum ikei toh aman, damai huang pandohop ije bara Hatalla bewei. Keleh Hatalla kea ije mangejau bara kare kapapa tuntang kare kahancuran petak danum ikei toh, mangejau kare kalahi kajama. Keleh Hatalla manguat kahinjen ikei, uka ikei tau manjadi sumber damai akan pambelom bangsa tuntang negara ikei, labih tinai akan pambelom dunia huang katika toh. Huang katika toh kea, Apang, ikei dia mangalapean badoa uka Hatalla mamberkat gereja-gereja ije tege. Keleh Hatalla mamberkat tokue mahalau gereja-gereja ije tege huma Aim, kamiar evangelion ain Hatalla tau sampai akan satiap bitin olon kalunen ije haus uka tau mahining auh Hatalla. Ikei dia mangalapean kea manyarah akan panitia pembangunan, secara khusus Gereja Yerusalem huang katika toh. Keleh Hatalla ije mamberkat, uka ewen tau malalus kare taloh gawin ewen dengan bujur buah, hingga human ain Hatalla tau mendeng huang bentok dunia, tuntang human ain Hatalla toh kea tau manjadi eka uka tau haya-hayak mangumang, manara, mahormat aran Hatalla bara ungkup Aim. Huang katika toh kea, ikei manyarah pandeta bakas ungkup atawa satiap ikei ije jadi rewar Aim. Keleh Hatalla kea ije halajur mamberkat pambelom rewar Aim. Tokue Hatalla kea ije mansukup narai bewei ije imerlu rewar Aim huang pambelom pelayanan tuntang huang pambelom human keluarga ewen mije-mije. Hatalla ije mansuang dengan Roh Barasih tuntang manenga karigas kaabas, uka rewar Aim tau manjadi rewar akan indu kamiar evangelion Aim huang bentok dunia toh. Ikei manyarah akan kawan paharin ikei, akan oloh pehe belom, balo, buyu, anak nole, tuntang akan oloh bakas ongko. Keleh Hatalla halajur haya-hayak huang kare taloh gawin ewen, Hatalla dia mangalapean ewen, basa kalote Hatalla halajur mahaga tuntang manyangkuwung, mangalindong, manyakatik pambelom ewen dengan Roh Aim ije barasih. Ikei kea manyarah pambelom kare anak tabela, kare huang katika toh, huang masa-masa sakola, keleh Hatalla ije halajur mamberkat, manyangkuwung, mangalindong, manampuhak kapintar kaharati akan ewen, tuntang pandohop ije bara Roh Barasih ije bara Hatalla, uka mahalau te uras ewen tau jari anak tabela ije mikeh dengan Hatalla tuntang oloh bakas huang pambelom ewen, labih tinai huang pambelom sakolan ewen kea ewen tau bahasil awi berkat tuntang pandohop ije bara Hatalla bewei. Ikei kea manyarah ungkup Aim ije huang katika toh huang kahaban. Keleh Hatalla mamberkat panginan danum ihop, mamberkat kare obat-obatan, mamberkat kare dokter, perawat, mamberkat kare keluarga ije mawat. Mahalau te uras, ikei percaya karigas kaabas manjadi huang pambelom ungkup Aim ije haban. Kalote kea ikei dia mangalapean manyarah kare satiar usaha ikei, keleh Hatalla bewei ije mamberkat, basa awi berkat ije bara Hatalla bewei, satiar usaha tau mandino hasil ije bahalap, ije tau ingguna akan kaperluan huang pambelom ikei, labih tinai tau ingguna akan mampahai, mahormat aran Hatalla bewei. Kalote kea, o Apang, ikei manyarah ungkup Aim ije huang katika toh tau mangenang andau inakan tuntang andau pangawin. Keleh Hatalla bewei ije manampuhak asis sinta berkat huang pambelom ewen, Tuntang ikei percaya kea damai sejahtera ije bara Hatalla nyata huang pambelom ewen, dan ikei percaya kea Hatalla dia mangalapean ewen, tetapi halajur manyangkuwung, mangalindong, mamberkat pambelom ewen. Kalote kea Bapa, ikei manyarah pambelom ikei, mije-mije bitin ikei, uka Hatalla bewei ije tau mamberkat ikei. Dan ikei percaya kea dengan berkat ije bara Hatalla, ikei tau manjadi berkat, ikei tau manjadi kalawa akan kare satiar usahaan ikei, akan kare taloh gawin ikei, tuntang kare tanggung jawab ije impercaya Hatalla huang pambelom ikei mije-mije bitin ikei. Kalote lakudoan ikei toh Apang, ije inyarah ikei akan lengen Ayum ije barasih, kueh kahandak Hatalla bewei ije jadi huang pambelom ikei, tuntang ikei pun percaya kahandak ije Hatalla je paling bahalap akan ikei ungkup Aim. Toh lakudoan ikei, ije ihapus ikei dengan lakudoan Tuhan, ije handak ingotak ikei haya-hayak ije kalotoh auhe. Apang ije huang sorga, aram buah imparasih. Keleh karajaanm dumah, kahandakmu akan manjadi kilau huang sorga, kakai kea hunjun petak. Tenga taloh kinan ikei ombet akan andau toh. Tuntang ampun kare kasalahan ikei, kilau ikei kea jari mampun oloh je sala dengan ikei. Ela manamean ikei huang tingkes, tapi liwus ikei bara ije papa. Karena Ayum aton karajaan, tuntang kuasa, tuntang kahaie, palus katatahie. Amin. maluput parapah. Toh aton katika uka itah manyarah parapah je solake akan Tuhan. Keleh itah mahining auh Masmur 24 ayat 1 ije hamauh kalotoh: Tuhan tempon hapus petak tuntang kare taloh huang salepah kalunen tuntang ewen awang melai hete. Balaku dua, manyarah parapah. Ungkup irawei mendeng, itah balaku dua akan parapah ije inyewut haya-hayak. O Tuhan, Apang ikei je huang sorga, Ikau dia manahan Anakm kabuat, malengkan manyarah Ie tagal ikei handiai. Tarima parapah toh ije inyarah akan Tuhan. Dohop uka ikei tau manyarah arep ikei akam, akan manyang Tuhan dengan kahanjak huang Roh Barasih. Amen. Pandehan parapah inampunan, ungkup manyanyi bara Nyanyi Ungkup nomor 231, bait ka-1 sampai Parapah Lepah Inampunan. Terima kasih akan Tuhan tagal kare asie. Uma bapa pahari samandiai ije inyinta huang Tuhan itah Yesus Kristus, itah handak mahapus pumpong sambayang itah dengan mahining parentah mambarita Evangelion tuntang manarima berkat ije bara Hatalla ungkup irawei uka tau mendeng. Hatalla je jari malalus janji akan itah huang pandumah Kristus hong bentok itah. Wayah salamat jari dumah akan itah, itah manjadi kahinje oloh barasih huang Ie. Ie nahuang uka itah mambarita kabar kahanjak toh akan kare oloh hong kaliling itah. Keleh buli dengan kasanang tuntang tarima berkat Tuhan. Hatalla tahasa kare asi ije jari marawei itah huang Kristus akan kahai Aie ije palus katatahie te, akan manenga kasukup akan itah mandehen mampaabas itah Ie tempon kuasa palus katatahie. Amin.